Саха Республикатын быыбардааччылара уонна үлэлээн-хамсаан иитиллэн олорооччулара мин эһигини бу Россия үрдүнэн буолар быыбар бырааһынньыгынан эҕэрдэлиэхпин баҕардым. Мин бу Алтайскай кыраайга кэлэн үлэлээбитим бэһис сыла. Ииппитэринэммин, манна сүөһүлээхпин, сылгылаахпын, эмиэ да барааннаахпын, кроликтардаахпын, кууруссалаахпын. Эмиэ да күөл оҥосто сылдьабын. Мин бу дойдуга көрдөхпүнэ, уопсай Россия да үрдүнэн көрдөххө, билигин бурдугу, эти, үүтү оҥорооччулар регион аайы үрдэҕин үлэлээн эрэллэр курдук көстөр. Бу особенно Алтайский крайга тыа хаһаайыстыбатынан олороллор. Онтон биһиги республикабытыгар тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарааччылара тыа хаһаайыстыбата үлэлиир төрүт олохтоох омуктар Дьиҥинэн бэйэбит дьарыкпыт ол гынан баран хайда эрэ билигин даҕаны итэҕэстэрдээх быһаҕастардаах курдук биһи айылҕабыт климатическай условиебыт кытаанах ону бары билэҕит. Онно мин ити аҕыйах этиини этээрибин бу WhatsApp нөҥүө интервью биэрэн эрэбин. Ону тоҕо диэтэххэ онно эмиэ олордох. Билигин Россияҕа ис политиката киһи өйдөөбөт балаһыанньалара элбэхтэр. Ол курдук Россия ыраахтааҕыттан дьиҥинэн биир киһи дьаһайан олорор дойдута. Путин быйыл 18 сылга регионун эдэр специалиһи Айсен Сергеевич Николаевы ити анаабытын сөбүлээн олоробут, былаас уларыйыахтаах. Былаас именно норуот диэки, тыа хаһаайыстыбатын диэки эргийиэ, ону таба өйдүө диэн эрэ санаалар бааллар. Оннуттан сахаларга биһиэхэ сүөһү уонна сылгы таба иитиитигэр Барашков Роман Степанович дириҥ ис хоһоонноох аан дойду уопутугар олоҕуран ахсаан ааҕыы, суоттааһын оҥорбута. Үүт эт себестоимоһын, оҥорон таһаарыы себестоимоһын онно мин кыттыспытым. Аны итини таһынан булка, балыкка эмиэ опыттаах практик специалист Сметанин Николай Николаевич оҥорбута. Аны оҕуруот аһыгар сиргэ үлэҕэ эмиэ практик специалист Лебедев Егор Семенович салалтатынан эмиэ ааҕыы оҥоһуллубута. Инньэ гынан билигин сылгыга, сүөһүгэ, табаҕа, балыкка, булка ааҕыылар баар курдуктар. Мин ити ааҕыылары суоттаһаннары бэйэм специалист буоларым быһыытынан уонна оттон тыа хаһаайыстыбатыгар эрдэ миэтэн турабын 42 сыл 44 сыл үлэлээтим. Онон дьиҥинэн ыллахха таһаха эригэр механизмын таптахха билигин көрүллэр үпкэ аска ааҕыылар таба туһаннахха син көмө буолуо этэ диэн бэйэм толкуйдуум. Инньэ этэн туран оттон Россияҕа билигин туох да кистэл буолбатах демократия кэлэн турар. Дьиҥинэн сыалбыт биир диэн оттон салалта оппозиция уонна норуот дьиҥинэн сыалбыт биир. Государство оҥорор хаччыта дьон туһугар үлэлиэхтээх этэ. Ол биһиэхэ кыллыбакка олорор дии саныыбын. Ону сорохтор этэллэр, дьэ, дьиҥинэн көмө хаччы элбэх гынан баран табаар суох, оҥорон таһаарыы мөлтөх, оннук-маннык. Эбэтэр этэ сорохтор этэллэр дьэ бары үлэлээн киирэн бардахпытына табаарбытын ханна продукцията ханна батарабыт диэн оттон билигин да Амур суол оҥоһулунна Россия все-таки кыахтаах дойдуларга киирэр билигин Россиян биэс күүстээх государстволарга ахсааҥҥа сылдьар. Онон билигин Благовещенскайга ыллыы Дьокуускай куораттан биир укканан киһи тиийэр. Суол оннук оҥоһуллан турар. Суол аһаҕас. Оттон Благаттан Амур өрүһү туоруур муоста оҥоһуллубута, онно аҕыйах мүнүүтэнэн Кытайга тахаан. Граница аһаҕас, договор баар. Ото Кытайга төһө киһи олорорун бэйэҕэ билэр. Миинэ бары бары билэр. Балтараа миллиард киһи олорор дииллэр. Баран эн онно балыгы иит, эти иит, үүт аһы иит, туох да буолун батарыахха сөп билигин. Холобура Балтайга чааһынай хаһаайыстыбалар, ыаллар балык иитэллэр. Үрдэ боростуой баайытык иитэллэр. Манна үрэх элбэх баайа, хайалар, үрүйэлэрэ, источниктар диэн бааллар. Олору хайааннар күөл оҥороллор. Оттон биһиэхэ саха эрийэр күөл да элбэх, үрэх да элбэх. Балыгы үөскэтиэххэ эмиэ сөп, да балык да баар буолар дьиҥинэн. Ээ, мин этэн тураммын, ийээ барыта табыллыа диэн Саха Республикатын.